Gold Bar Rimmile täna. Tulin üles Gemini Bridges Roadi pidi. See oli väga järsk ainu serva GBD. Ja nüüd on mööda Voshi sõit. Pool tundi läks seda Gemini Bridges teed pidi üles saada. Voshist välja ja liivase tee peale. Pärtidele ja oskustele sõitjatele. No näed, otsid äärepealt alla. Kergelt tõused, aga kogu aeg üsi keerutav rada. Vastavalt oma tasemele, oskustele riski talumise võimele. Väga raputava. Praegu on kergem lõik. See on tõesti kerge lõik. Kollased jäljed on küll hästi maha märgitud. Nende järgi on hea minna. Siin on lausa magistraal. Kõige kogu aeg tõuseb, aga hästi siin mõrvus kerge tõus on. Muidugi ei saa jätta lisamata ka, et tuul, mis peaks nüüd päeva peale tugenema, tõukab tagant kogu juurde veidikene. Väikestest kivide kiludest ka läbi pugemist. Rahulikult. Nad poisid olid. Ma ei mäletanud, kas see põhja või lõuna takkootast. Tainid ühe mehe ratast rohkem korda. Midagi hullu ei olnud. Ei ole ühes siit jõudustuses. Käik üle alla. Tule kõrvalt, siis on lihtsam. Kaks miili sõidetud. Vasakul oli Bridge Canyon, siin oli väga kena vaade, nagu ikka kanjonites sülevad. Tal all oli telkimisplatsid inimestel. No nii, nüüd oli veidi alla sõita, siis seal, kus ma tulin. Et siis jälle minu mõne aja pärast rohkem üles. Tehnilisemaks ja rohkem kriisemaks. Kus siit alla saad? Aha.
vaadet ka, võid on ainult üks sõitmine ja kolistamine. See on siis Gold Bar Ulagangi serv Pasalli mäel ja sügavad kanjonid seal taamal. Väike sito jätab, et nüüd on ristumine siivideega. See on siivide. Okei, see on tõesti siivide. Oh, bloody hell! Ja hoopis teine seis. Siivide on siivide. Mustas kaabitud kõik siin. Või kurav, see kolpaar rimmel on hirmus. See on olnud kas väga järsust mäest üles pressimine. Või nagu antud siis üle neist kivide ratta tõukamine. Ui, palav on ka. Ja täna tulni enne, et ei ole väga jõudu. Noh, siit jälle läheb üles. Ja sealt eest jälle jõhker. Ei on täiesti sõidetamatu. Oho, siit jälle. Ma näitan nüüd tüüpilist Gold Bar Rimi siibi rada. Ma kui läheb ja läheb üles. Nii, siit jälle tõstame. See on suhteliselt kerge lõik. Ei, ma tõesti ei liialda, see on kerge lõik. Siin on ikka sellised kohti olnud, et vaata, kuidas sa astuda saad. Siit lähed ikka otsa joonest tõstes üles vähemalt. Esimesel võimalusel keeran siit maha, aga seda vist lõpuni ei ole küll mõtet minna. Mõtet enne seda app. No vaat. See ka või. Ei tõmmu, kui läheb ja läheb. Mis alla minek on parem või? Oi ei, ta ei lähe alla. Eksisin. Siit veel edasi. Siikar oli mine. Tol paar rimmi otsa on need otsa saanud. Siia on veel kogunenud rattureid. Ülevad vaade, see on 191 maante, siit viib põhja poole. Nüüd ees avaneb Haatsis rahvuspark. Ja seal poolt läheb Moabi poole. Taamalla Salli mäed. Siin on ratturid. No näed. Yeah, wind got you. Seda maad.
trimmi peale olen. Siin Gold Bari peal see rada lihtne. Nüüd läks siin rajale nimega Rusty Nail. See on kõige otsemat teed tagasi, aga pidi ränk rada olema. Loodan, et on normaalselt tähistatud. Küll takistustest rataga üle saab. Saavad siibitse ratas ka. Siia ma olen küll Rusty Nail. Väga lahe olnud. Paegline laskumine mõõdes rikroki ja järjest on. Paar takistust on olnud, kus ma olen pidanud ratast alla talutama. Aga see käib asja juurde.
ja siit autame jälle üles ja hakkasid äärevalt mõnima. Jätkuvalt rasti nüüni peal. Vahepeal oli küll üks rõve koht. Ja. Ikka rasti nüüni. Aha, siin on nüüd küll jäga järsk. Oh jaa, siin on püstloodis. Vaatame, kuidas siit ratast kandes alla saab. Kust me läheme? Okei, võtame ratta kätte. Võtame, et siin on hästi nakkuv. On küll. Veel üks raste alla. Ops. Vah. Nii. Nende kivide vahelt. Cheap trail. Oot, ja nüüd vaatame kaardi pealt. Oiga ole. Nüüd paistab, et olen jälle kindlemal maal. Kuidagi selline tunne, et rohkem hullus ei tule. Aga kunagi ei võite teada. Loodetavasti lõpetamas raste leili. Peale usun, et mis muud aika on, kui raste leili rada. Kõik aega juba punnistan siin. Gold Bari kiiviraja kätte ja nüüd seda mööda siis tagasi algust, et see on olnud üks ütleme niivisi hull päev, tagasi kuidas hull päev ja väga palju ratta kandmist, väga palju ratta tõstmist, kõva tuul, nagu siin oligi näha tuule hooke sees läbi. No vaated ülevalt olid ja võimsed, aga selle nimele tulid ikka roppu moodi tööd teha. Ja sõidumanu ei ole olnud siin peaaegu üldse alguse singletracki peal oli, aga pärast küll mitte. Gold Bari lõpp. Gold Bari lõpp. Terve pool päeva rohkem siin. See oli järsk. Saabki läbi.